Үтүө күнүнэн эһиги YouTube каналыгар Сунтаар телевидениетин кэпсэтиэххэ биэриини көрөҕүт. Биһигини кытта бииргэ буоларгытын хаһан да умнумаҥ уонна биһиги страницабытыгар хайаан да суруйтарыҥ, сэргиир эбит буоллаххытына лайкта туруоруҥ. Оттон биһиги бүгүн кэпсэтиэххэ биэриигэ улуус дьаһалтатын тутуу управлениетын үлэтин-хамнаһын кытта билсэбит. Кинилэр быйыл алта улахан эбийиэги тутан таһаарыахтара уонна уонтан тахса капитальнай өрөмүөн үлэтин ыыталлар. Бу билигин биһиги Тойбохой нэһилиэгэр оскуола өрөмүөнүн көрө-истэ кэлэн турабыт. Оттон билигин бу мин аттыбар управление салайааччыта Дмитрий Савинов. Оннотон Дмитрий бу үлэ-хамнас туһунан кэпсээ, бу Тойбохойго туох үлэтэ, туох капитальнай өрөмүөн үлэтэ хайдах барарый? Быйыл биһи именно капитальный ремонт школьных систем образования диэҥҥэ кыттаммыт федеральный харчы ыллыбыт. Олон кыайбытыгар улаана подрядчикпыт о ресурс диэн куораттан кэлэн үлэлии сылдьар. Билиҥҥи туругунан 15 үлэһиттээх. Бэйэтэ основной үлэһит буолан манна бэйэтэ баар бригадир сылдьар. Материалларын аҕалла. Билигин демонтажный үлэтэ почти бүтэн турар. Бу күннэргэ уже полистироллар, нураннар утепление полового мостытынан оҥоруохтаахтар. Уонна бу үлэлии сылдьан кыра туохтар буллубут. Ититэ ох туохта дефектовкаларынан көрүллүбэтэх үлэлэри. Онно кыайбытыгар улаана эбии үлэһиттэр аҕаламмыт кэпсэтэммит уже аҕалаан диэммит ранее биэрдит үлэһиттэргэ. Онно былаан быһыытынан 15 августкалы бу объект үлэҕэ киириэхтээх. Ис өттө барыта благоустроеннай, кылаас муосталаах объект буолуохтаах. Тойбохой оскуолата 2001 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ Хас биирдии таас тутуу 25 сыл арыттаах, капитальнай өрөмүөн үлэтэ хайаан да ыытыллыахтаах. Бу үлэ кэмигэр ыытылынна эрээри, благоустройствотыгар, уотун ситимигэр улахан кыһалҕалар бааллар. Ону киирэн көрүөҕүҥ. Эй, көрөргүт курдук бу турбалар бу быһыталлар. Бу эмэҕирбиттэр, быстыбыттар. Күннэн өссө хас таһынан умайа сатаабыттар. Уонна алюминиевайдар. Бу билигин биһи туох хаһаджыбыт кухня мойкатыгар бу траба турар. Бу траба ыллаҕына процесс эксплуатации бөлөнөн хаалбыт. Ол бөлөнөн баран таһыгар тестер буолбут. Уонна бу манан урут оскуола тоҥо сылдьыбыт. Били тоҕус сылларга. Ол тоҥо сылдьыбытыгар ыллаҕына основной системата тимир буолан ыллаҕына кыһын тымныыга хайа баран барыта муостатын иһигэр утеплительгэ быһыыраһыппыт. Биһи тыалбыт диэн билигин бу оскуоланы полностью ремоннуохтаахпыт. Ремоннаан бүтэрэн бараммыт благоустроенный буолуохтааҕын көрбүт. Аны федеральная программа кыттыыппытынан да биһиэхэ именно благоустройствота киирбэккэ хаалан хаалла. Ону билиҥҥи туругунан 12 миллион экономиялаахпыт. Ону биһи баҕарабыт бу 12 миллионнаах экономиябытын смета оҥороммут, экспертиза ааһардаммыт именно бу оскуолаҕа бэйэтигэр туһанылларын курдук ханна атын объекка барбаккара. Бу турбата уже бааллаһытар. То этэххэ краны туппат ханан даҕаны. Хотя уутун уже бартын араарбыттар, аны хим уута дэстэн бу аллара хүүрэ сытар. Оны бу аны хим бартын ырдыахпытын наада. Аны смета бутар киирбэтэх эмиэ. Ол кран бутар дьанан турар. Аны биһи былааммытынан хайыбыт бу магистралин уларыппаппыт именно бу подводкаларын барыларын уларытылаан пластика көһөрөммүт аныгылыы оҥороммут ремонтно-пригодный гынаргынабыт. Күндэйэҕэ тыа сирин биир кэлим сайыннарыы программаннан оҕо уһуйаана тутулла турар. 50 миэстэлээх таас эбийиэк быйыл үлэҕэ киириэҕэ. Бу тутулла турар объекпыт нэһилиэккэ той хаамай наадалаах объектин этиэххэ наада тоҕо диэтэххэ биһиги десаппыт урукку 12 сыллаах тутуллубут детсад уонна 2009 сыллаах капитальный ремону барбыта эрээри бу сыл аайы уу киирэр буолан тэллэйэ иҥинэ отой сыл таххар ону бу үлэһиттэр бэйэлэрин күүстэринэн хайын айын туктарынан астаннар ити билигин сылдьаллар. Бу детсад быйылгы сылга үлэҕэ киириэхтээх, онон кэтэһиилээх объекпыт аһылларын эрэ күүтэбит. Тутууну Главстройкомплекс тэрилтэтэ ыытар оҕо оонньуур былаһаакката уонна биһирэннэрэ диэн эбийиэги инникитин хааччыйарга ууну таһар бодобуос, септик уутун оботторор анал техника бырайыак иһигэр киирбит. Билигин буоллаҕына бу туох фасад үлэтэ барар турар, туох түннүк туруораһына бэлэмнэнии бара турар. Уопсайынан билигин объекка биэс киһи үлэлии сылдьар. Фасад уонна түннүк туруорааһыныгар. Бу холбут хабыллан хабыллан аҕыйах киһи үлэлиир. А так буһу бутаһалыннаанан туохтар системы вентиляции, отопление, электроснабжение иин үлэһиттэр тахсыстара. Оттон Хадаҥҥа улуус бүддьүөтүттэн АЛРОСА компания дивиденинэн спортивнай комплекс тутуута саҕаланна, номнуо сваята түһэн үлэ күүскэ барар. Өр сылларга нэһилиэнньэ туруорсан быһылларга быһылга иккитинчи хүрбэккэ сылга улууспут аҕа баһылыга Анатолий Васильевич поддержкалаан бу улууска кэлэр дивиденд хаччытыттан уже быйыл хаҕалынан бу Хаҥа дьыл иннигэр дылы киириэхтээхтэн уже хаччыта көрүллэн турар. Нэһилиэкте отопи нэһилиэкпитигэр элбэх спортсменнар бааллар. Холурда Эрбэ Захаров диэн, Лука Иванов, Николай Иванов диэн спорт маастардара бааллар. Оттон биһи төһө да кыра нэһилиэк, заала суох нэһилиэк буолларбыт, Сунтаар улууһугар үс спортсмен нэһилиэктэриккэ дылы сылдьабыт. Тутуу аныгы ньыманнан барар сваята тимир турбалар. Бу турба тымныыны хаайар сири ириэрбэт технологиялаах. Онон эбийиэк чиҥник туруоҕа биһиги услуобуйабытыгар олус табыгастаах. Бу аныгы технологиянан тутула турар объект. Бу маннык же объект биһиэхэ Сунтаарга хаста нэһилиэккэ бар, Илимнииргэ бар, бу Хадаҥҥа тутулла турар Бүлүүчээҥҥэ уонна Шеяҕа. Олорго барыларыгар почти бу Туйгун диэн организация үлэлээбитэ куораттар Никитин Владимир. Манна специалистар уже кэлэн үлэлии сылдьаллар. Бу буорун тэҥнээһинигэр Данилов Ганя биһи буолбутугар үлэлиир подрядчикпыт, эми үчүгэйдик биллэр киһи. Быйыл уллаҕына каркаһын тутан бүтэриэхтээхтэр. Ону успейдир буоллахпытына полностью баҕар вот таҥаһыахпыт объега. Аны үбүлээһинэ барыта оройуон хаччытынан тутулан турар. Ити Хадан нэһилиэгин баһылыгын кытта Сунтаар оройуонун баһылыга Анатолий Васильевич бииргэ үлэлэһэннэр туттаран сылдьаллар. Ото бу тутуу хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программанан тутулла турар. Биир бастакы очерата былырыын киирбитэ, иккис очерата бу 59 квартирата быйыл киириэхтээх. Манна подрядчигинэн бэйэбит биир дойдулаахпыт Главстрой компания үлэлии сылдьар. Онно билигин бу кладкатын уже халлааһылыйан кэлэн кута сылдьаллар. Оннуттан киһи үөрэрэ диэн манна аттааҕа омук үлэлииһирдэр уонна үксэ хахалар кэллэлииһирдэллэр. Онон хаха дьоно эргэтэ уонна оттон бэйэбит уолаттарбыт маннык таас тутуутугар кэлэн үлэлэһэллэрэ биһини олус үөрдэр диэн тиэххэ наада. Так уопсайынан бу хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программа олус дьоҥҥо туһалаах онтон олох дьон олус биһирээтэ диэн тиэххэ онон биһиэхэ хылга иккилии үстүү дьиэлэр маннык тутуллан киирэ тураллар. Онон бу урукку олох хайдах диэххэ чахчы куһаҕан условия олорбут дьоннор олох маннык дьиэҕэ киирэннэр ол үөрүүлэрэ үгүс буолар. Онон кинилэр Ил Дархаҥҥа бу биһиги президеммитигэр дойду президенигэр махталлар ол муҥура суох. Бассейннаах спортивнай комплекс тутуута тыа сирин биир кэлим сайыннарыы национальнай бырайыагынан ыытыллар. Баараҕай тутуу үс этээстээх буолуоҕа 140 миэстэҕэ аналлаах. Тыа сиригэр төһө сөптөөх тутуунуй, уутун-хаарын хайдах дьаһайыахтара диэн боппуруос турар. Онуоха биир ууну эргитэ сылдьан ыраастыыр, сылытар аныгы систиэмэннэн оҥоһуллуоҕа. Бу водоснабжение табыллаана центральнай систиэмэҕэ холбонор. Уонна бу билигин киирэн турар сирбиттэн бу бассейн аннынааҕы техническое помещение киирэн турабыт. Уонна буоллаана ууну ыраастыыр оборудование туруохтаах. Уонна бу чашата бэйэтэ размера сүүрбэ биэс даҕаны уон биир, дириҥэ метр сүүрбэттэн метр аҕыс дылы халбаҥныыр. Уопсайа 400 сүүрбэччэ куб уу киирэр. Бу уу бүтүннүүтэ буоллаҕына постоянно непрерывное очищение систиэмэлээх алта чаас иһигэр уутун бүтүннүүтүн эргитэн ылытар уонна ыраастыыр обеззараживание оҥорор. Алта харбыыр балаһалаах бассейн харбааһынынан дьарыктанарга, күрэхтэһиилэри ыытарга, оҕолор чэгиэн-чэбдик буолалларыгар улахан суолталаах. Социальнай хайысхалаах тутууну улуус дьаһалтата бырайыактаан, туруорсан, хара саҕаланыаҕыттан тэрийэн ыытар, хонтуруолга тутар. Биһи манна улаханнык хонтуруолбутун уура сылдьабыт республикада өттүттэн. Туохха мэлдьи контроль кэлэр. Ыйга биирдэ иккитэ эбэһээт көрөбүт уонна бетоммутун кутан хаҕалаатыбыт. Бу бетому кутан хаҕалаан халлаан хылыйбытынан ивэстээн буолла. Уонна в основном улаханнык бытаарыыта ол бетон муттанар буолан турбута. Билигин туох графикпытын этиэхтээхпит. Чэбдигирэр киин тутуутугар билигин узбек омук бетону кутааһыҥҥа үлэлии сылдьар. Оттон сорох үлэлэргэ олохтоох дьону үлэлэтэллэр. Бассейны оҥоруу улуус историятыгар бастакы хардыы, эбийиэк силигэ ситэн үлэтин саҕалаатаҕына, чөмпүйүөннэр да иитиллэн тахсыахтара. Бассейн үлэлээбитим бастааҥҥыттан хаалыныаҕыт үлэлии сылдьабын. Уоллаан онтон бу тыа сиригэр үлэ хайан үлэлии турар үчүгэй дьон бэйэбит местно дьоннорбутун манна үлэҕэ үлэлэтэлиибит. Билигин тутуу матырыйаала барыта кэлэн турар, онон үлэ тохтообот. Барыта этэҥҥэ буоллаҕына, ахсынньы ыйга бассейн үлэҕэ киириэҕэ. Бу курдук Күндэйэҕэ, Хадаҥҥа уонна Сунтаарга бассейн тутуутун көрдүгүт иһиттигит. Оттон бу үлэлэр хайаан да быйыл түмүктэнэн үлэҕэ киириэхтэрэ. Ону этэн туран өссө эбии Сунтаар телевидениетигэр хоруттарыҥ уонна лайкынан күттүк көмөлөһүҥ. Лайкта туруорун, көрсүөххэ диэри.